RVA Rvwàng dvcì shvngkà táshìnøng we vpǿ we pèmè nvmchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati lèga 11 tut 25 ciq kèní 30 ciq hø tàì nø vdè pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu vjú røt kà. Wekvt Yesuí muqlàng rvgaq angkvngpè vpèá, nà svng oqà wvnge. Kadø íe wani, yadv́ng pv̀n nø zínøt ránøt v̄l rì nvng gvcvt paqzí v̄l rì taqkèní nàí èmáò nø cv̀mrérì svng leq dètá daqà. Íe vpèá, nà èwv́mshì we nø yadøni ílv́m lùng ni íe. Vl dv́ngte shvngbe nø vpèí ngà svng tvleshaq íe. Vpèí wa mví nìnø angcè pè svng sháò vsvng tiq gǿ gø màvl. Vrá angcè pè nvng angí dètánaq mvyǿ gǿ wegǿí wa mví nìnø vpè svng sháò vsvng tiq gǿ gø màvl wae. Mvjòrì svng go we vlishì we døngjá èrínøng nø mèjòrnøng rì namaqe, ngà yv́ng èdi ránøng, ngàí namaq svng nv̀rshì dèzv́r aq nìni, ngà paqdv̀ng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng. Pàwálv́m wani ngà nø nøtkøt nø cit shònge. Wekvt namaq dùngnøt mvcø̀m dvpvt nv̀rshvrà lá èlún lúngnønge. Kadø íe wani ngà paqdv̀ng nø rínv̀m nø ngà døngjá gø vnvre wae. Dèni tá lúnì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshø̀mv̄nnøng.